o mäi Gott, Du stinn d'Beem am Gaart vun denger Offenbarung, mat Gréngs a Récklet goufen, a si d'Friichte vun der Hellegkeet ausgedroen hunn an dëser Fréijoerzäit. Well sech de séisse Geschmaach vun denger Gefällegkeet an dengem Segen iwwer alles leet an et Erfe bréngen deet, wat am Kinnekräich vun dengem onwidderhofflechen Uerder an am Himmel vun dengem onverännerleche Plang fir si viraus bestëmmt gouf. Ech bidden dech bei eben dësem Numm, looss net zou, dass ech wéit ewech si vum Haff vun denger Hellegkeet oder ausgespaart vum héijen Hellegtum vun denger Eenheet an denger Eenzegkeet. Wat d'Feier vun denger Léift an menger Broscht un, o mäi Gott, fir dass seng Flam alles verbrennt, bis op meng Erënnerung un dech, dass all Spuere vu Verduween a Begier a mir ganz ausgeläscht gëtt. Wou sech de séisse Geschmaach vun denger Gefällegkeet an dengem Segen iwwer alles leet an et Erfe bréngen deet. Wat am Kinnekräich vun dengem onwidderhofflechen Uerder an am Himmel vun dengem onverännerleche Plang fir si viraus bestëmmt gouf. Ech bidden dech bei eben dësem Numm, Looss net zou, dass ech wéit ewech si vum Haff vun denger Hellegkeet oder ausgespaart vum héijen Hellegtum vun denger Eenheet an denger Eenzegkeet. D'Feier vun denger Léift an denger Broscht un, o mäi Gott, fir dass seng Flam alles verbrennt, bis op meng Erënnerung un dech, dass all Spuere vu Verduerwen a Begier a mir ganz ausgeläscht gëtt.